Үтүө кэһэннэн күндү тапталлаах көрөөччүлэрбитин барыгытын үөрэ-көтөм уонна биэриигэ саха телевизорыгар көрсөбүт. Барыгытын кэлэн иһэр үрүҥ тунах ыһыахтарынан, уксай үрүҥ тунах ыһыахтарынан истиҥник исропиттан эҕэрдэлиибит. Сахалар саамай күүтэр-кэтэһэр биллэн турар үтүө күммүт. Астык бырааһынньык биир бэйэм олус диэн сөбүлүүбүн. Ол туһунан бүгүн биһиги анаан кэпсиэхпит. Ыалдьыттарбыт эмиэ дьэ олохо ох курдук оҥостон кэллилэр. Онон бүгүҥҥү биэрибит олус диэн интэриэһинэй уонна туһалаах буолуоҕа диэн мин эһиэхэ этэбин. Онон арахсыман биһиги ханаалбыттан. Онтон күн доҕоттор сарсын бэс ыйын сүрбэ биирис күнүгэр 11 чаас 42 мүнүүтэҕэ Дьокуускай бириэмэтинэн күн айыҥҥы туруута буолар. Онон бары бу чааска таһырдьа тахсан, куйаар сама, саамай сырдык кэмигэр эһиги хайыгытый? Маннык айыылартан көрдөһөҕө туох баар куһаҕан сүттүн, алгыстаныаххытын, ыраастаныаххытын, арчыланыаххытын сөп. Уонна бу манна көрүстэххитинэ опциянан дии, бэл диэтэр дьоннор буллаҕына күн көрсө бараллар. Ол күн хаамай уһаан турар кэмигэр көрүстэххинэ, һыллааҕы энергия олох эйиэхэ баар буолар диэн этэллэр. Онон кытаатаҥҥыт этэргэ ылы сарсын бары таһырдьа тахсабыт, харыстыыр көмүтүттэн бары үтүөнү көрдөһүөххэ, уонна туох баар куһаҕан сүттүн диэн сэмэйдик көрдөһүөххэ, баҕарыахха. Мээнэ буолбатах күн даҕатар чахчы бэс ыйын хүрбэ биирис күнүгэр өстөгүл ханатабын 11 час 42 мүнүүтэҕэ Дьокуускай бириэмэтинэн онон кытаатаарыҥ. Онтон бүгүн бэйэ эһиэхэ бириистээхпит викторина үс ыйытыы биир бириис бу хотой фирматтан 5 тыһыынчалаах сертификаты ким ылыан баҕарарый? Ылыахтан баҕарар булахына болҕойуҥ ыйытыылары. Маннык бастакы ыйытыы. Элгээйи региональнай экологическай түмэлэ ким аатын сүгэрий, хас сыллаахха тэриллибитэй уонна хас экспонаттааҕый? Иккис ыйытыы. Оҕо тулаайах олоҥхотун бастакы аудио устуутун хас сыллаахха оҥорбуттарай? Үһүс ыйытыыбыт. Сергей Зверев Кыыл уолун айымньыта «Правда» хаһыакка тахсыбыта. Хас сыллаахха уонна ханнык айымньыта тахсыбытай? Бу үс ыйытыыга сөптөөхтүк хоруйдаан, хотойтон 5 тыһыынчалаах сертификаты сүүйэн ылар кыахтааххыт. Билигин оттон хаамай биле ыһыах, онон дьэ өһүрдээччи маннык биле таҥас-сап хахалыы ыларга механабар астык бэлэх. Кытаатын. Өстүгүр хатылым түргэнник. Элгээйи региональный геологический түмэлэх хас түмэлэ ким аатын сүгэрий, хас сыллаахха тэриллибитэ уонна хас экспонаттааҕый? Оҕо тулайах олоҥхотун бастакы аудиостутун хас сыллаахха оҥорбуттарай? Үһүс ыйытыы. Сергей Зверев Кыыл уолун айымньыта «Правда» тахсыбыта. Хас сыллаахха уонна ханнык айымньыта тахсыбытай? Күнү көрөөччүлэрбит кытаатын кытарчы көрүҥ. Онтон бүгүн Сунтаарга ыһыах ыһыллар үтүө күнэ Кыыл уолун үбүлүөйдээх дьэ ыһыаҕын киһи бөҕөтө тоҕуоруһа мустан ыйыһыаҕына сылдьаллар. Онон эҕэрдэлиибит истиҥник ис сүрэхпититтэн. Онтон дьэ Туймаада ыһыаҕа буолара 8 күн хаалла. Туймаада ыһыаҕар бары саамай күүтэр-кэтэһэр күрэхпит буолар Дыгын оонньуулара. Билигин оттон бары уолаттар күүскэ бэлэмнээн сылдьаллар. Ону биһиги олох күүскэ көрдөһөммүт икки хаҥа кыттар уолаттары бүгүҥҥү биэриибитигэр аҕаллыбыт. Көрсүөххэйиҥ Валентин Афанасьев уонна Иван Степанов. Саха төрүт көрүҥнэригэр спорт маастара Валентин Афанасьев ыстаҥаҕа уонна Саха Республикатын мастер чемпиона Иван Степанов. Үтүө киэһэнэн уолаттар. Баалыста китэн олорун. Үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибин. Этими. Хайдаҕый дьэ, билигин олох дьарыктана бөҕө дьар буолуохтааххыт. Дыгын оонньууларыгар эһиги аан бастакытын кыттаҕыт дии. Бу иннинэ то көрөр буолуохтааххыт да. Көрөн. Дьэ, хайдах бэлэмнии бара турарый? То барыта этэҥҥэ үчүгэй. Күүстээх диета эм булуо да ас иин өттүгэр? Наһаа уотах. Наһаа уотах. Бартын хийгит, бартын иһит. Да? Ата иһин тутуна хатыыбын. Хайдах сүүмэрдэн киирбиккитий? Ато быйыл Сүмүрдээн уларыйбыта. Үс отборга үһүннэри кыттаҕын диэн рейтинговай буолбута. Холобура, бастакы миэстэ биэһэн очко, иккис миэстэ чордан аҕыс, үһүскэ чордан алта уонна бара турар. Вот, онно курдук. Маннык билбэт көрөөччүлэрбитигэр этиэххэ, Дыгын оонньууларыгар мээнэ мин кыттыахпын баҕардахпа тиийбэппин дии. Манна ити эппитин курдук күүстээх сүүмэрдээһин буолар, хас да түһүмэхтээх дии. Ол сүүмэрдээһини аастаххына биирдэ эрэ үс хатыҥҥа дьэ этэргэ дылы көрөөччүлэр иннилэригэр бүтүн өрөспүүбүлүкэ иннигэр тахсан киирсэҕит дии. Бу сүүмэрдээһиҥҥэ хас киһиттэн эһиги талылынныгытый? Уолта. А? 16 киһи киирэр. 16 киһи киирэр аха. Онтон уопсайынан сүүмэрдээһиҥҥэ төһө элбэх киһи баар этэй? Ыстыгат буорга бэһин түт курдук этэ дии. Бэһин түт. Бэһин түт. Иккискэ уже аҕайаан Чордо. буолбута. Онно үһүскэ Бэбиэс. бэбиэс буолбут. Ага. Сөп. Атын Валентин Хака төрүт көрүҥнэригэр спорт маастара дии ыстаҥаҕа. Ыстаҥа уонна многоборьеҕа. Ыстаҥа. А тоққа онно? Многоборье. Многоборье. Оччоҕуна улахан бэйэн стихиям буллаа дии. Онтон хайыгытый биле бу нинээҥҥи гин күрэхтэһиилэр көрбүккүт. Опсен дыгын оонньууларын билэр этигит Ата мен хүббекке хылаахтан хаҥа көрөн хаалаабытым. Хаҥа көрөн хаалаабытым да. Да ким эппитэй? Ата туох табаарыһым дьартанар этэ. Аха. Атах ол иннинэ атах онньун дьартанар дьэ. Аны кини оскуолатын бүтэрэн баран многоборье кыһар. Ону истэбин баһын биир этэр. Аны многоборьены ол кэннэ сэҥээрэн барбытым. Оттон бириистэрэ быйыл туох батта? Бодоччу оҕус. Кыйылаах тугуларый? 3 миллион онно патриот УАЗ. Гвардия. 3 миллион ыллаккытына хайыгытый болуттар. Бараабыкка положи, да? Токуйдулик. Токуйдан, токуйдан алип. Валентина олох сахан төһөнүй? Үрбэ биир. Үрбэ биир. Ити бар Иван? Үрбэ. А? Үрбэ. Үрбэ да. Ты да тут так эдэр оҕолоруй. Ханык дойдута жааты? Мен Хатастан жал. Хатастан? Ньурба атаак төрүт төрөөбүт дойдум Өлүөхүмэ. Онтон хим бир хас биирдии күрэхтэһиигэ киһи кыайыы туһугар киирсэр быллаажы күрэхтэһэр дии. Оттон билин дьэ ааттаах хуллаах спортсменнар кытта эһиги дьэ илин кэлин түсүөххүт. Маныха эмир долгуйуу курдук баара буолуо онто бэҕэр тигэр төһөр эрэнэҕитий? Кыайыыга төһөр эрэнэҕитий? Туох баарбытынан киирсибэт буо. Ото а? Эрэнэбит бу Да. Кыайым диэхэннигин олох Иван. Кыайым диэхэннигин. Да, барыларын олохтору таан да. Аха, дьэ үчүгэй. Оттон хаамай маннык баар дьэ холобура ханнык эрэ көрүҥнэргэ киһи күүстээх, ханнык эрэ билэ туох диэн. Оннук. Онтон мин Москва онно хапсаҕайга Үчүгүн. түһэбин ха. Мен ыстаны сүүрүү. Үчүгүн онно. Үчүгэй. Ыстаныга сүүргэ үчүгүн онто ханныкка хаамай мөлтөхпүн диэханыгыный? Мас. Мас тардыһыга да. Ата табаарын үөрбэт мас тардыһыга. А? Сөп, оттон көр бу ньине хим бир күрэхтэһии күрэхтэһии бар бытта. Күрэхтэстэххит тиһин бир дири. Оннуттан чынхатын булуу дия холобуратыгын оонньууларытааҕар ИПТ холобура күн дьыл турга мэһэйдиэнин сөптөө эбэтэр элбэх элбэх киһи бар барыта камера биһиэхэ компания бутуста аҕай тиийиэҕэ эһин нохай кыһаллаҕыт да эбэтэр олох наадыйбаккыт То наадыйбак киһи үчүгэй буолуо этэ. Тохин би долгуйаҕыт да? Тэн бар ба. Туохтан долгуйаҕытый? Сөп. Хаамай сүрүн утарсааччыгыт кимий? Бары. Бары да. Бары 16 бөҕөс отбор ааһан киирдэхпит дии. Валентин, эн хаамай утарсааччыҥ кимий? Тэн биир бары буолар бу. Бары да. Барыларын Ата бу эн хаамай эттин дии биле хаамай барыта күүстээхтэр диэн этээҕити. Ото уопсайынан элбэх ааттаах суоллаах спортсменнар бааллар. Онон та билин кинилэргэ тажартана жаапыт да. Тус-тус бажартанаабыт. Сүбэлээбэттэр инна туһунан да. Ата жарыкта көрүстэххинэ тэһүбэм биэрэллэр бу. А так ким эрэ кимиэхэ эрэ дьарыктанар диэбит курдук. Ханнык эрэ кулупка. А то дыгын оонньууларыгар билигин хаамай кырдьаҕас диэххэ чөттөн боростуойдук кимий? Аастаах. Матананов Николай. Матананов Николай. Хас астаай? 34 буолаах. 34. Эн хүрбэ астааххын? Хүрбэ биир. Хүрбэ биир. Тренердардааххыт? Бар. Кимни кимий? Иван Белинский. Ээ, да? Барыгыт барыларгар хайыр Эне Евсеев Григорий Филиппович Хатас. Евсеев Григорий де. Төһө чүйдүк дьарыктырый дьэ Уйбаан Белолюбскай оонньууларын хаамай чемпиона. Үчүгэй олох үчүгэй. Туох диэн хүбэлиирий? Это элбэх. Очара маннык гыныахха хадара дыгын оонньууларыгар Хахалар хаамай күүтэр туохтара, һэ? Биһиги телевидение эмиэ тиийэн устабыт. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги холобура түһүлгэҕэ тиийбэт буоллаххытына, санааҕытын түһэрэмэн, биһи аан бастаан, ата аан бастаан буолуо да, астык ракурстартан спортсменнары олох көрдөрүөхпүт. Онтон маннык диэн ыйытабын, биһиэхэ манна Уйбаан Беларуська элбэхтэн интервьюга кэлээччи уонна этээччи буолбут. Уолтар бэлэмнэрэ маннык ким эрэ хайыыр, ким эрэ хайыыр, ким эрэ истибэт игин диэн ас өттүгэр эмиэ холобура тутуһаллар игин диир. Эһиэхэ тугу эмэ бобор хаайар эбэтэр олох туох да диэбэт ту. Бобор бу. Тугу боборуй? То ас өттүнэн этэр буоллахха ити соктары диye курдук газированный. Испэккин. Тэһин туттунаатыгын. Иван? Мен эмиэ туттунаатыгын. Да. Газированный. Ата диета диэн баар булла улаата. Ата наһаанык улахан диета буотах. Энергетик испэккит диye. Куһаҕан да ол доруобуйаҕа? Куһаҕан ба. Сөп. Туох паар доттон допинг контроль игин диэн. Ох. Ох да. Аттан чоҕуна барыта чиэһинэй буллабыт да. Ото оннук ини. Атын нэдиэлээх хаста дьарыктанаҕытый? Олох бэҕин наһаа күһүлэһин эмиэ куһаҕан буллаа дии. Ото бу дыгын иннинэ иккилии дьарык. Күҥҥэ иккилии дьарык. Воскресенье адлы. Күн аайы да. Аха. Хасыр да оны эбиттин киһи. Туу дьарыктанаҕыты холоро сүүрээһин дуу, эбэтэр барыта силовой дуу. Ото биһи пламмыт атын атын ба. Кини Уйбаан Иван эйине холобура хайдаа биир дьарыккын кэпсээ биир күннээх дьарыккын. Ата ону кэпсиибин да. Секретим бол. О, ата, о, маннык туох секрете бар? Сүүрэбин да, тугара гынабын, ыстанабын игин диэн. Ата сүүрүү отой ыарахан көрүҥ. Ити 400 метре. Отой киһини быһар дьэ. Оннугу биһи неделя бүтүтүөр иһин туруораһатыбыт. Уже сүүрэн баран сынньанар гына. Онтон эрдэ понедельникке туруораастаххына неделятааҥы былааҥҥын оҥорор ыарахан буолар. Валентин, хайдаҕый, хайдах дьытан эмиэ кистиигин дуу? Ээ, кистээбиппин. Ото понедельникка холобура силовой көрүҥ индия курдук. Оннук. Туо сүүрүү, аныскытар хапсаҕай таас күн аайы олор иһит. Утарсааччыларгытар туох диэтигитий? Кыйыны хотууну уонна травматого кисини. Кинилэргэ кыйыны баҕараан да утарсааччыларгар? Биир баҕарабын. Өлеме. Шүдүк кисен үс хатыҥҥа көрсүөхпүт диэн. Үсүй кирсини көрдөрөҕөт. А? Бэлэмҥит. Уолтар заряжтар да. Чэ кытаатын. Уйулҕатынан биһиги эһигин наһаа аймыахпытын баҕарбаппыт. Ол иһин билигин тиэҥит утуйун угутун ханын, оннуттан чөдүк дьарыктанын диэн этэбит. Көрүөхпүт дыгын оонньууларыгар уолаттары. Күндү көрөөччүлэрбит, арах сыман саха ханаалыттан угуйукка оробут ол кэнтэн көрсүөхпүт. Өссө кэпсиирбит, иһитиннэрэрбит элбэх. Күнү көрөөччүлэрбит, махтанабыт саханаалын кытта бииргэ олоргутугар барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит уонна ыһыахтарга хайаан даҕаны хахалыы таҥнан бараргытын мин ис сүрэхпиттэн баҕарабын уонна көрдөһөбүн. Тоҕо тоойутахха көрүөххэ астык ти бары хахалыы таҥна сылдьаллар ичи кыраһыабайдарын, ичи үчүгэйдэрин. Онон билигин хоох да буллаҕына хаатар туох эмэ маннык элемент, ту аксессуар ду иилиниҥ диэн этэбин. Онтон дьэ эбэтэр Өссө даҕаны холобура Туймаада ыһыаҕар барааргыт бараары сылдьар айып буолларгыт, холобура таҥаска суох буллаҕына ханаҕытын түһэримэн, билигин даҕаны бириэмэ баар, тиктэрэ охсун, хантан эрэ тылаһа охсун, ону уопсайа тиэтэйиҥ. Уонна дьэ Туймаада ыһыаҕар бука бары олох хахалыы таҥнан тиийиэхтээхпит. Бу хахалар туоттах үчүгэй таҥастаахтарый, туоттах кырыһыбайдарый диэн били олох хас биирдии кэлбит ыалдьыт көрөн соһуйарын гына. Бэл диэтэр атын омуктар холобура хахалыы таҥна сылдьар буолаллар дии. Онон кытаатын, билин таҥас-сап барыта баар, киһи хараҕа халтарыйар дизайнердар күүскэ үлэлииллэр. Онон бүгүн биһиги дизайнердары ыҥырдыбыт дизайнеры. Хайдах таҥас моданы в тренде, тугу кэтэбитий, тугу кэппэппитий, ол туһунан барытын сиһилии Анжелика Кириллина кэпсиэҕэ үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Махтаал, эһигин эмиэ күндү сахам сирин дьонун барыларын үрүҥ тунах ыһыах кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Дьэ, сахалыы таҥас билигин элбэх ти. Холобура, бу кэрэ да куоларга эр дьоҥҥо, хайа эр дьоҥҥо били камзол игин эрэ ди, ханан эрэ били туох оһуордардаах, тимэхтэрдээх диэн. Антон эн буллаҕына дизайнер киһи быһыытынан дьэ бүтүн дьиэ кэргэни барытын таҥыннараҕын дии, олох атаҕыттан төбөтүгэр диэри дии. Онуттан сиһилии кэпсээ, ыһыахха хайдах таҥнан тиийиэхтээхпитий, ханнык таҥас өҥ дьүһүн дьүөрэлэһиитэ ордук үчүгэйий? Мин былаана 2013 сылтан бу Хахабыт сиригэр саҥа хахалыы таҥаска саҥа сүүрээн киллэрдам дии сахалыы буоха диэн саҕалаабыт киһи быһыытынан саҥа моһуоннары хахалыы таҥас саҥа моһуоннарын токуйдубун хөп. Ол курдук холобура бу бэйэм бэйэм эмиэ били дьэнэр бэйэм таҥаспын таҥнабын. Бу буктаах жилеттин бу хаҥа Аты бу хаҥа буотах ыраатта гынан баран бу атыыга хаҥа тахса дип урут били биирдилээн эбит буолан билин атыыга бааллар Бу маннык Онно бу холобура туника аха биһи балааны именно ыһыахха эрэ буолбакка күннээҕи олоххо эмиэ кэтэргэ диэн агитациялаах 2017 сыллаахтан саха буоха диэн ааттаах бренд официальный тахсар. Молодежский Аха, хэп ити били Бейберканин историяҕа Якутянская клипка көрбүккэ курдук олонно более сценическай, более били вычурный үлэлэр буолла дии. Онтон буоллаан бу упрощенный күннээҕи олоххо кэтэргэ диэн бу холобура. Аха. Онно билигин көрүөхпүт биһиги моделлары атыыга бар моделлары хэп. Биһи буоллаан ол курдук Ленина 16 деловой центр столица иһигэр Айтал диэн маҕаһыыҥҥа мин бу булуоххутун сөп бу таҥастары ол курдук киирэрбитигэр көрдөһөбүт. Киириэххэйиҥ эрэ баһаалыста көрдөрүҥ дьэ хайдахтаах курдук сахалыы таҥастары биһиэхэ дизайнер Анжелика Кириллина көрдөрөрүй. Тыый. Бу балаана эбэтэр бу халыдай рубашка диэн хэп иһинэн ити таһынан буктаах жилет кэппит. Ана балаана мин таҥастарым интэриэһинэйдэрэ диэн пазл курдук между собой можно собрать. Били атын атыны дьүөрэлиэх хаһып. Аха. Бу балаа халдай былаачыйаны кытта бу маннык свитшоттар бааллар миэхэ хэп. Аха, ити бииргэ кэттэххэ мешүй баатык көстөр. Ити свитшот манан сиэптээх. Ага. Онно кини булаана более носибельная. Отдельно мекитаҕын бу свитшоты джинсыны кытта просто уулуссаҕа индиби кытта көннөрү. Ола бу бу трикотажный ха. Бу манан сиэптээх, удобный. Манан Э сиэптээх да. Аха. А тыдан көрөбүн аня. Ана ман олобра курданыхха хэп, курданыхха хэп, олор платьең кылгас болан өссө чөйдүк көстөр. Туника болан ха. Аха, эссе. Алгы. Аха. Бу баллаана семья, холобура, аты бу парный буолбатахтар гынан бар тус-туспа модель. Бу баллаана, аха, барах хаамары. Бу платье уонна жилет. Бу халадай платье упрощенный, били более туох ту вариант диэн. Онтон бу буктаах жилет стилизацията көрөҕүт. Видео жилета носибельный. Бу манан бу буктаах били аха бу булан иккинчи он хетте куллаахха оҥорбут моделым на самом деле. Өсө бити көдөрөхөрө бу туохтаах тетигитин? Ата бу буктаах диэн хэп манан аһаас уонна манан була хибер станын хибер уктаан. Холобура удобный. Бу манан эме аһаас, потому что стан хибер уктаан ман удобный. Били хим бир киһи ман уктан баҕарар делите. Аха. Ол курдук бу платье холобура комбинированный хэп. Бу көннөрү көннөрү күннээх олоххо миэкэтиэхэ маны киэргэллээтэххэ ыһыахха миэкэтиэхэ. Олор этэрбэстээтим уже ыһыах буолар. Киэргэлбин уһуллум, кроссовка кэттим, уже күннээҕи олоххо кэтиллэр буолар. Этэрбэспитер туох баар эти? А, бу была просто киэргэтии ити бэйэм декорациялар оҥоробун дии киэргэтэбин атахтан аһыын тугу бардын һэ? Джинсы тугун дии. Аха, джинсы тугун. Аха, бу была холобура илин кэбиһэр видео плетенки эмиэ маннык ыраатта оҥорбутум һөп. Холобур курдук. Холобура бу халадаай ырбаахы уонна буктаах сон современной интерпретации диэн. Туохтаатта. Аны оҕобутугар. Аха, бу холобура оҕолорго бу балаана оҕолорго даҕаны бу просто маннык оҕо платье курдук буолар һэ. Антон ийэтэ да кэтэр, эбээтэ да кэтэр һэ. Мин размердарын оннук били Оверсайз. оҥорум. Аха, оверсайз оҕустар. Именно размер в размер им барбат мене. Аха. Колор манна ийэтэ да эбээтэ да батарар дии. Бу балаан следующее. Протокол дии хаама маны көрөшөрдер көрдөрөхөр наһаачы былаачылаахын диэтерен бардыбыт эрэ. Натуральный лен холобура. Таныма кимде тыры хуга. Этини комбинированный холобура ыстаннан да китаан көннөрү эмиэ китаан этэрбис. Она кел бу дике. Кел бу манна. Ээ, молодец. А, маннык холобура зелена ин араас дьүһүннэр бар, ото манныктары ыҥыраллар дии. Аха, онтон бу ыччаттарга наллаах. Аха, бу холобура, аха, Кристина Хамабыт. Кристина. А, бу холобура рубашка эмиэ били кытыылаах били Э, лабубу бар дии. Лабубу, кытыылаах лабубу. Аха. Бу холобура современный бу эдэр да оҕо маннык кытта барсар курдук дии. Инниктен били көрдөрөр эһэ. Бу сиэптээх манна холобура. Бу бэйэм эмиэ 18 сыллаахха айан таһаарбыт моделим буолар. Бу сиэптээх. Бу били аха, туох били хон бар дии билим маннык туохтаах кытыылаах, онно били маннык онолох диэн. Ол элемени буолар хөп. Бу кэннигэр эмиэ холобура бу хахалы туохпут кокетката инди хахалы элеменнэр да, но современный көрүҥэ диэбит курдук. Ата эр дьоҥҥо туох да уохта? Эр дьоҥҥо баллаана баараны ти аҕалбатым һэ. Махтал. Махтал. Били туох камзолы джинсовым варианте я оҥорбутум һэ. Аха. Били эмиэ маннык кроссовканы мин балаана били Жаамай ону аҕалыахтаатым быллаа дии мин За практичность хайым ди. Именно кроссовканы, футболканы любой ыстааны кытта кэтэн кэһэр. Эбэһэт именно этэрбэс, строго этэрбэс, маннык куурин көрдүү хатаабаккын. Көҥүл оҕустук дии. Хайдах баҕардык да. Били тренч Инник дизайнердары аһара диэн хөбүлүүбүн. Тренч образный аха. Тренч биһи уопсай тылы таах булар буппулу. Ал гыбарыккара. Антон бу балана биһиги таҥастарбыт аны туран на любой размер и возраст. Аха. На любой размер и возраст. Бу улахан да размердарга көрөт хайдах дешеваты көстөлдөр. Бу холобура бу халадай бу дубайский шелк мантыкая ха. Дубайский. Аха. Бу баллаана тух. Көннөрү маннык таһынан просто курка кетер, джинсовка боллун, кожа курка боллун, дивитре боллун, кардиган боллун хеп. Оны күннээҕи олоххо эмиэ кэтиннэ. Үчүгэй да удобный да. Очень. Значит, да. Күннээҕи олоххо кэтин хеп, үлэҕэ да кэтин хеп, простой бил таҥа. Смотря как можешь били сочетать. Итиигэ үчүгэй да бэттээхэй таҥас буолаах да. Тыынар аха. Вот. Ити курдук. Бу булаан били упрощенный аха били күннээҕи олоххо тухтар диэн. А манна били тухтардаатым Аны билин холобура маннык лартыахха хэптин көрдөрүм хэп. Аха. Вообщенан бу өҥмүт дьүһүҥмүт маннык да буолуон хөптен да. А, атын холобура бу бар ди. Бу маннык свитшот холобура кини маннык эмиэ кэтин хэп. А, үрдүнэн да. А, үрдүнэн. Үрдүнэн бассар шибар көстөр. Холобура мантыкая байбарда Кини байбырыта кылгас буолан өссө үчүгүйдүк көстөр. Бу манныктар бу по размерам улахан да размерга бар, кыра да размерга бар. Холобура, онтон маннык свитшоттар эмиэ бааллар уһун сиэхтэх. Холор бу эдэр оҕолор джинсынаан эмиэ кэтиэхтэрин сөп. Аха, бу сахалыы сиэптэ, сиэптэ трикотажный бу спортивный курдук буолар. Били сахалыы вариана диэн тимааһы. Ой, херен херен. Булахан студия баппатахтар да. Аха. Эн бэн хунтааргын диэн жилика. А? Хунтааргын олоҥхо ыһыаҕа буола турар. Онно тоҕо барбатын? А, то барбатым. Да. Бу олох таҥаскын бартын илдьэ тиийэн этэ буллаа диэ. Үлэ диэ. Ой, тохто хэрэн эрэ. Бу туора барда. Оо, дьэ микрофоммут тохту барда диэ. Тохтор маны маны кыныаккара. Маны иилэрэ. Бу манна манна хаҥан. Чарам. Бу холобура просто били кожаный туох кэттир. Уже можно маннык тоже ходить. Хайдах баар коллаборациялык Да, коллаборация. Үчүгэй көтөрөккөрө. Бу материалларгын хатылаҕыный? Аата онто-манта. Буолан иһиннэ, аппаартан иһиннэ. Бу натуральный, бу натуральный хлопок. Холобура, үксэ били натуральный таҥа туттаһатыбыт. Гынан, да, гынан баран билигин хим бир били чисто натуральный таҥас аҕыйах буолар. Олен смешивайдар им баллар хим бир. Только били натуральный бырыһыаны элбэх буолар. Ону көрөбүт били аһары маннык дьэрэкээн булбакка хайдах эрэ маннык Ага, приглушенный да. Да. Тоҕо? Отон наһаа тыгаһыджар били дешево көстөр диэн. Да, дешево көстөр диэн отон мен харах барону хеп. Отон били более яркай выступай выступайдыр дьоҥҥо оннук яркай можно. Онтон күннээх олоххо кетерге холобура били бэйэн за практичности. Ага. Онтон маны пыраахтык үчүгэй байтык маны сылдьар буолуохтара буолла биле маны маны тыган оннуга эмиэ хайаар биирдэ биир А то оннук эмиэ баар буола. Эксклюзивная линейка от программы уонна инньэн баран олох кыһыл да эбэтэр биле оранжевый инньэ. Оннук эмиэ баар буолааччылар. Баар буолааччылар. Баар буолааччылар. Ото эр дьоммутугар туох баар диэтибит сибиирдэ хайыхара камзолга джинсы материаллаахтар. Бу рубашка бар дии. Бу рубашка паралаах этэ. Ити болан биирдии аҕыйахтыы штукан таһаарыппыт сразу бүтэн хаалар. Бу рубашка мужской вариант эмиэ бар. Бу маннык же туохтаах. Кэннэ ровно маннык. Аха, инне була эмиэ маннык били туох декоративный шовтардаайын. Инне эмиэ маннык кокеткалаа, хахалы курдук туохтаах. Кэннэ чүбай бу маннык таньер эбит Итин мужской эмиэ итинник же кэннэ. Мм, чүөйдэ. Инне кылгас мужской мужской курдинне. Ага. Сөп. Онотон эр дьон атаҕаһын эмиэ таһааран Уонна былаана джинсовай ал били камзоллары джинсовай вариаҥҥа оҥорбутун. Хас таһылы быһа ол образыйам хыппыта. Аны те хаҥа таартан эребин. Аха, сөп. Махтанабыт эһиэхэ. Бу курдук хахалыы таҥаһы күннээҕи олохпутугар киллэрэр, тигэр, оҥорор дьоҥҥо махтанабыт дизайнердарга уонна маннык курдук тута сырыт. Астык көрөргө олох просто киһи тыла тиийбэт. Эр дьоҥҥо эмиэ баар буоллун диэн баҕарабын. Дьулус кэтэн баран күннээҕи олохпор мин олох 100 бырыһыан сылдьыам этэ да. Ол эппэтэ диэхпиний. Онон Саска Волга баар онно Ээ да. Махтал. Угуйук ол кэтэ көрсүөхпүт. Нөнөрүҥ тунах ыһыахтарынан баргытын эҕэрдэлиибит. Биһиги ыйытыыларбытыгар хөптөөх хоруйу була иликпит. Биирдии-биирдии ыппаккыт үс ыйытыыга хөптөөх хоруйдары ыытыахтааххыт. Ол ата бастакыннан диэн баран хоруйгут барда, иккиһинэн диэтигит хоруйгут барда, үсүһүнэн диэтигит хоруйгут барда. Ону барытын биирдэ ыытан кэбиһин. Саамай хөпкө хоруйдаабыт көрөөччү Хотой брендтан 5 тыһыынчалаах сертификат ылыаҕа. Күндү доҕоттор, кытаатын кытарчы көрүн ыйытыыларбытын хатылыыбыт. Элгээйи региональнай экологическай түмэлэ ким аатын сүгэрий, хас сыллаахха тэриллибитэ уонна хас экспонаттааҕый? Иккис ыйытыыбыт оҕо Тулаайах олоҥхотун бастакы аудио устуутун хас сыллаахха оҥорбуттарай? Итиэннэ үһүс ыйытыы Сергей Зверев Кыыл уолун айымньыта Правда хаһыакка тахсыбыта. Хас сыллаахха уонна ханнык айымньыта тахсыбытай күн доҕоттор эһиги барытын билэҕит. Ким түргэнник куйаар тимҥэйин көрөн ыытахсун. Тоҕо тойдоххуна 5 тыһыынчаҕа сертификат эйгини күүтэр. Барыта чиэһинэй уонна күн доҕоттор WhatsApp-ка ыытыман үксэ дьон WhatsApp-ка хуруйар эфир WhatsApp-ыгар онно биһиги хомойох иһин көрбөппүт QR кодпут бу экраҥҥа көстөр дии ханан баарый манан да бу манан баар камераҕытын арыйаҕыт QR коду бу күөх экраҥҥа даҕайдыгыт ону открытие тахсыаҕа камератыгар ону баттыыгыт биһи телеграммытыгар көтөн түһүөххүт подпискаланаҕыт уонна хоруйдугут дьэ иннэ хуруйбуттар аны комментировать диэҥҥэ бар киирэҥҥит кытаатан хоруйуҥ үрүҥ тунах ыһыахтар онотон аксессуар таҥас ыларгытыгар бу сертификат наһаа диэн наада буолуоҕа. Онтон хайыы-хах биһиги күндү көрөөччүлэрбит ыһыахтыы баран эрэр дьону студиябытыгар ыҥырдыбыт. Ыһыахчыттар бүгүн биһиэхэ кэлэллэр. Үтүө киэһэннэн! Үтүө киэһэннэн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара. Добрый вечер. Элам Руси. Да, мен. Ага, Шади. Ага. Кафес Ашраф. Де. И Абдулсалам Фаваз. Чуть-чуть подвиньтесь. Ну, давай. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн, как дела? Үчүгэй, үчүгэй. Ыһыахты баран иһэҕит да? Ну, кырат. Кыратык. Да. Эн олох сахалыы билбиккин дии Ну, кыратык сахалыы билбин, да, но я не знаю. А өйдүүгүн да кыратык мин хаҥардахпына? Понимаешь? Да, понимаю, но просто не очень хорошо. Просто кыратык сахалыы. Кыратык сахалыы. Хас сыл иһинэн үөрэттин сахалыы? Манна? Ага. 6 саас. 6 сыл да? 6 сыл манна бааргын Дьокуускайга? Да, 6 сыл олорор манна. Олороҕун. Ага, и как? А? Чөйдө. Холодно, тымныы. Хайыммыт даже тымныы, да? Ну, конечно. Но сейчас, если мы говорим на, в этом году и в прошлом году, ага. вообще не холодно. Это не холод, давай кус. Ага. Не как 6 лет назад. А 6 лет назад было, было холодно? Холодно, да. Серьезно, было холодно. Но в этом году, типа, я... А, холодно, 2-3 дня. Потом погода хорошая. Ага. Мы вам хотим подарить вот такой сувенирчик от компании. НВК Саха. Ну, Вам прикольно. камелек. Ага, на, чуй. Это вам. Знаете, что это такое? А, Тугуй боб. давай подумаю. Там Ага. это, наверное, это тарелки. Ну, Тарелка для супа. Да. Правильно. ну правильно. Нет, нет, это Ну, не тарелка. Это не суп, там есть. Молока. что-то. Молоко? Нет, Нет. не молоко, там это другой. Это, наверное, да. Салама? Нет. Салама? Нет, не салама, а саламат. Сох. Это там есть, я забыл, как называется. Просто, который мы кушаем саламат вот это. Просто. Якутский хлеб, что ли? Да. Но это не... Лепешка, да? Да, А халы лепешка? да, не стало здесь, наверное. Я не знаю. Ага. А вы как думаете? Для чего, для кого? Это Ну, я думал, это для молока. для молока? Ага. Или можно дала саламат, Ну, слишком кстати, да. объем маленький для молока, я бы сказал. Да, слишком. Ага, а вы как думаете, что это? Для Абдул масла. Салам? А? Масло? Для масла? А, именно, он Нет. говорит саламат. Это, ну, по идее можно, да, но это КТН есть у нас для блага Ага. изгнания духов, злых духов. Ага. Вот такой треугольничек, либо как травка. Не как, как трава, извините. А, там сжигаете и там дымит, Там- короче. А, понял. It's like Yeah, А, да, да, да. this like Вот. they А? put бухур, this stuff. А, это просто за прекрасный запах и вот так. да? Ага, для алгыса, Да. для И вот так злых они, духов. Ага. Так, да? а, Завтра в 11 часов сделайте вот обряд очищения, да, тогда Хорошо. будет Обязательно. все чики-пики. Чики-пики, да. Мгм. Ладно. И загадайте желание, тогда исполнится. Что? Ну, какое-нибудь пожелание, желание. Ну, Солнцестояние, день солнца. ну да, это самое основное желание, что все год солнце есть. А, всегда день, Да. чтобы солнце светило. Ага. Что для вас СССР были? Когда? Я был 3-4 раза, да. Лично- И Но в как? прошлом году я не был. Мгм. И 2 года назад, когда было... У нас было 2 года назад турнир Mass Мгм. Wrestling. А, ничего И себе. там был финал. Ага. Это было все город, и финал был Вы там. участвовали там? Нет, конечно. А. Какой у меня вообще смысле? Я не могу. Просто я был как будто волонтер. Мгм. И тоже я был на всех. Там было прикольно. И самое главное, что там вообще ни один комарь был. А. Вообще, я был типа кайфовать, что за погода хорошая там. И, кстати, там хорошее место, если для иностранных, ну, или туризм, или кто-нибудь, мгм. если он хотел смотреть культура, Мгм. именно сахлы культура, там видно. И если он хотел попробовать тоже еда, там типа местная еда, это там тоже много есть, поэтому Мгм. хорошо. Прикольно. Хафез, а вы были, да? Конечно. Ага, что за... Ну, Один раз только был. Это Ага. был в 24 году. в прошлом году. Да-да-да. Там читали стихотворения. А, даже участвовали? Да, конечно. Прикольно. Вот попробовали еду. Местную. Да-да-да. Что пробовали? Название не знаю. Ну, Ну, вкусное. Вкусное было? Да-да-да. Мгм. Вот. Ну, праздник прикольный. Джахсан, как вы говорите, прекрасно. Ага. А Абдул Салам, вы были? Не, я, это мой первый год здесь, поэтому. А. Но, наверное, следующий я там. А собираетесь? Да, да, да. Он в этом году он будет. У нас департамент международный сотрудник. Они типа планируют, что в этом году мы будем на 28 и 29 в Ысыах. Ысыах Туймаады. Да, Ысыах Туймаада, да. И мы будем там. Ну, много иностранных студентов, именно которые новый здесь, первый курс, второй А, курс. организует департамент, Да, да, и сотрудничество? мы, и я председатель иностранных А, вы студентов. NEF председатель? International, да, у нас А. есть организация, называется NEF International. Я там председатель. М. Ну, поэтому, да, мы будем в этом году. Мгм. И на там, типа, на местной еда, которую я попробовал, это Мгм. было саламат. Мгм. Саламат. Да. Там вкусно, но там нужно что-нибудь, типа, кушать это саламат. А, Не весь. просто саламат, там М. жирный чуть. С Хан, лепешкой, да? или да, что? Ага. хан я попробовал. Как? Вкусно, но хан это очень вкусно, но я в Исех тоже очень-очень вкусно. И есть в другое место, он так. А кумыс пробовали? Или бырпах? Бырпах я попробовал. Ага, а кумыс? Кумыс может быть там в Исех, но... Как? Бырпах я попробовал в другое место тоже. Но вкусно. Ага. И он для меня в начало, когда я попробовал, там было чуть-чуть вкус, что я спрашиваю сразу, алкоголь это или что? А, алкоголь или это что? Да, я, там было вкус типа, это алкоголь или что? Они говорят, нет, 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 алкоголь нет. Я, хорошо, но почему я... Почему мне голова? Но это, кажется, это не алкогольный. Конечно, ребята, это вообще не алкогольный. Но вкусно. Дьэ хайдах эрэ быырпах иһиэхпин баҕардым диэн. Знаете такой мем? А? Нет, Есть такой, не да? знаю, там А. Быырпах иһиэхпин баҕардым. Скажите, пожалуйста, быырпах иһиэхпин баҕардым. Бырбах, бырбах яхмардым. Бырпах Яхман. У нас такой мем есть, сериал, который там ага, героиня говорит. Так, а были в цехе и что, ну, запомнилось самое? Какой обряд или еще что-то? Может, люди, может, там что-то странное или удивительное вы там? Что удивляет вас? Удивляет нас. Ну, там было все прекрасно. Короче, там мы танцевали. Мгм. Было прикольно. Танцевали? Да, вот такая. Как называется? Забыл. Только что мы назад еще, да, да. Окей. Да, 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 вот такая. Окей. Да. Ага. И там попробовали еду. У нас тоже были организация другая тоже была там. Много народов. Там танцевали национальный танец и так далее. Ну да, там хорошее, что все, которые там организуют, типа, каждому организация есть их место, там все есть еда, их народ. И тоже, вы знаете, там прикольно, что все, именно все на национальный костюм, Ага. только все типа красиво придут. И мы тоже, мы на наш типа египетский костюм, да. Костюм. Поэтому все типа на национальный, хорошо, мы тоже на национальный. Да, вообще красиво, идея. Ага. Ну да. Угую колкаты всех. Күндү доҕоттор, уонна биири, уонна биһиги кыйылаахпытын быһаарабыт. Бу Хотой диэн брендтан эһиэхэ биэстэн сертификаты бүгүн киэһэ биһиэхэ ким ыллай? Кыйылаахпыт Валерия Савинова самый сөпкө хоруйдаан бу Хотойтон сертификат ылар чиэскэ тигистэ. Оттон сүрдээх туох судургу этэ, оттон уустук оҕус диэн наһаа ыараханы толкуйдаабыттар биһи редакторбытын режиссербут Борис Николаевич Андреев аатынан этэ бу Элгээйи региональнай кылгыский түмэл ким аатын сүгэрий диэн ыйытыыга хас сыллаахха тэриллибитэ уонна хас экспонаттааҕый 1967 уонна 4 тыһыынча экспонаттаах. Иккис ыйытыыбытыгар туох диэн этэй? Иккис ыйытыыбыт туох диэн этэй? Тэн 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 Оҕо тулаайах олоҥхотун бастакы аудио устуутун хас сыллаахха оҥорбуттара 1907 сыллаахха. Онтон үһүс ыйытыыбытыгар Сергей Зверев Кыыл Уолун айымньыта Правда хаһыакка тахсыбыта хас сыллаахха уонна ханнык айымньыта тахсыбытай диэн ыйытыыга Москва куорат туһунан 1907 сыллаахха балаҕан сэттис күнүгэр диэн онтон биир бастакынан сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүтүгэр биһиги эҕэрдэбитин ыытабыт. Уонна биһиэхэ бүгүн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара ыалдьыттыыллар. Чуолаан медицина институтуттан, математика уонна информатика институтуттан ыалдьыттыыллар. Еще раз добрый вечер. Ага, үтүө киэһэннэн. Олох учите, да, якутский язык стремительно диир курдук. Мин эмиэ саха тылын үөрэтэбин. Үөрэтэҕин да? И как? Чуть-чуть, только что начал. Сложно иду или нет? Нет. Учить можно, да? Да, конечно. Ну и я, для меня нет, я просто общаюсь с народом, вот так. И потому что для меня было интересно, как, вы знаете, я шестой курс, у меня несколько времени я с пациент, типа, я прихожу и спрашиваю, типа, какой жалоба? И он начинает, или я сразу, что я хотел, пациент удобно, я говорю, дорооболоруҥ, он, да? Я говорю, а, нет. И он потом, я спрашиваю, какой жалоба, он, начинаю говорить жалобы на якутском. Ага, ага, чего? Ты не понимаешь, да? Да, поэтому я говорю, давай, я буду учиться. Молодец, уважаем, любим. А Хафиз, сколько языков вы знаете? Русский, английский, арабский это родной язык, якутский чуть-чуть. Крытый. Да. И якутский, да? Да, еще только что начал испанский, чуть-чуть по-киргизски знаю. Ничего себе, Персидский. молодцы. Скажи на арабском пожелание нашим телезрителям. Ну, можно сказать, صيف سعيد, саскера. А? Саскера. Счастливого лета. صيف سعيد по-арабскому, да. Да. صيف سعيد. صيف سعيد. صيف سعيد. Да. صيف سعيد. Ага. Как будто Саинди звучит. Ну, Ну, سعيد это типа... Счастливо. Счастливо, да. А, счастливо, И да. صيف это лето. А, Абдулсалам, Да. а вы сколько знаете? Язык? А? Ага. Английский, русский, арабский чуть-чуть, и французский тоже. И да, все. А вы откуда? Нигерия. Нигерия. Да. А, там жарко, мне кажется, где? Да, явно. Да. А вы из Египта вдвоем? Да-да-да. Скажите на своем, на английском пожелание, поздравьте наших телезрителей. На английском. Happy holidays, and I wish you all the best. Is that good? That was awesome. Очень нормально. Ага, и вы, Аламарси. Я? На арабском тоже, да? Да, на арабском. أنا بتمنى كل واحد يحقق كل حاجة بيتمناها ويكون فرحان وبس كده كفاية. Что это означает? Ну, все типа получили все, что он хотел, и вот так. Чтоб все было, Да, что вы хотите, порядке, да? Да, и Ага. все будут вместе. Пожелания. Все. Антон Билигин биһиги студиябытыгар күн доҕоттор саҥа ырыаны эһиэхэ сүрэхтиибит үрүҥ тунах ыһыахтарынан диэн тураммыт Кирилл Матвеев бүгүн Оһуохай диэн ааттаах ырыатын сүрэхтиэҕэ. Барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит. Үтүө киэһэнэн Кирилл пожалуйста манна кэлэн тур. Аһаҥа ырыанда ким даҕаны истэ илик. Хо, холо хавсаңыры. Эн бэйэҥ омук курдук күн диалог. Ну, я же кореец диэн. Ну кин Ага, ага. Корея ханна. да? А, ол иһин даҕаны. Кэриэйдии үтүө киэһэнэн диэ. Эббе. Дьэ бэлиибин. Дьэрем оһуохай диэн ааттаах ырыан олох хаҥа буста билигин аан бастаан истэбит да биһиги. Олох аан бастаан. Ким тылларгар дьүрүлбүтэ? Арылы дуйдаах Иннокентий Черемкин тыллара, Иннокентий Черемкин матыыба. Ыһыахтарга оттон күүстээх бэлэмнэнии, да? Туймаада ыһыаҕар кэнсиэр бэлэхтиигин? Буолар. Ханнык түһүлгэ? 14 түһүлгэ, ыччат түһүлгэтигэр. Ыччат түһүлгэтигэр. Дьэ, ырыабытын истиэххэ күн доҕоттор, оһуохай. Билигин дьэ ойон турабыт, күөх экран иннигэр тиийэн, күөх экран иннигэр оһуохайдыыбыт. Биһиги студеннары бит эмиэ оһуохайдаатыбыт. Оһуохайдатан Оһуотан, эн ыллыгын. Эн ылла. Эн оһуохайдыгын дуо? Күнүм уоттарын көрөн оор ойуу ытыспар түстэ тыл иччитин ымыта биллэн кутум сүрүм сэгэйэ үөрдэ или илиттэн тутуһан туран сахан дьонно оһуокай этэ бу оһуокай бу эһиэккэй Чэйиҥ бииргэ ыллаһан үөрэн кэлэн үҥкүүлээ. Илин арҕаа соҕуруу хоту алгыс тыына илгийэн тиийдин А, вот так. Только нужно вот так, это нога только. Ага. Не надо вот так, просто вот так. Да. Кирилл Матвеев Аһуохай диэн ааттаах ырыатын хаҥар этин биһиги истэн аастыбыт күнү доҕоттор уонна бүгүн ырыа ааптара эйигин кытта кэллэ. Иннокентий Черемкины бүгүн эмиэ биһиги көрсөбүт дохсун тыстыаһынан. Здорово. Здорово. Кирен олор. Дьэрэ, еще байы, еще байы ырыа. А? Еще байы таҥастаҕа кини дебиргин буоханы кэпсээн бардылар бытта. Еще байы. Бэйэн толкуй, отон бэйэн хайыгында таҥаскын стилгин. Оттон аха. Оттон дьоннор буттан, оттон бу таҥас тигээччилэр бүттэн, кытта бэйэм сүбэлэһиннэрэн. Сөп. Кирилл, айар тутар эйген оттон хаамай билигин олох күөгэр кэмэ үгэнэ дии. Оттон били хаамай оттон хас биирдии артыыска да уолу культура үлэһиттэригэр даҕаны да ыһыахтарбыт кэллэр күн мероприятие бөҕөтө. Ону маннык диэн хакаастаан хайыгында холбура бу ыһыахтар кэллэр мин ыһыахха ыллыыр ырыам хоох оһуохайа баалысытын кентимиэхэ хоруйан биэрдин да Отон холорат холоро Иннокентий бэйэтэ сахалыы дэгэрэҥ тухыллыр дии оны бэйэтэ үчүгэй баат ырыалардаах авторскай ырыаларын истэн баран кыдьы оттон миэхэ бу хайыҥы ыһыахтарга оһуохай ырыата кыдьы мун хахалыы ыһыахха сөптөөх ырыа наада ону баһаалыста кытаат хуруйан биэр эрэ диэн буолбута. Аха, Иннокентий эн ырыаларын элбэхтэр дии радиоҕа игин. Аха. Ханат эрэ билигин хаамай олох билим аннык бары билэр ырыаларын кылгастык. Отон сахалыы олуктар диэн аан бастакы хуруйбутарым. Отон ону ханыахпаттан дьон хин истэн сөбүлүүр диэн. Ата маннык ханат бастакы тугун эбэтэр хос ырытын ылла. Кып-кылгастык, кып-кылгастык. Индия кудукта. Үрүн күммүт тахсыыта ойон тэбэн биэриэххэ, илиҥ саҕах кыһыыта ырыа тойук тардыахха, антах бэттэх барбакка бары бииргэ буолуохха. Аа, шүй. Таһынды бит оҕолор. Үчүгэй да? Билэтин да? Уже на репите болар улумантала. Сөп, Кирилл, эн ырыагын наһаа үчүгэй ырыалардааххын, хэп, ырыаларгын истэбит. Истээччилэр хакаастыыллар. Мин радио лиилер дохпун хэп. Бэн ырыалар истэҕин? От хайдах? Ырыа истэҕин да бэн? Наһаа буолбатах. Тоҕо? Бэтим. Ыллыырым да хөп диэн. Ахот хөп диэн буолбаккаттан хот иһин хөптөөх кэмҥэ айаҥҥа эгин истэбин. А так олом маннык фанатичный күн айа холбоон На репите туох турар билигин эйиэхэ? Плейлисткар. Плейлист бар да. Плейлист бар миэхэ билим бэйэм хаҥарыам турар. Үөрэтэр дьонун өссө биир аҥарын. Оннук ырыаларбын үөрэтэр бээрин постоянно истэһэ дьон. Аа, диэ. Аха, айар киһи тонук буолар буллади. Ырыан дэлбэҕэ буллади. Ардыгар букулааччык нин дуллыы туран тылларын сыыһа умнан кэбиһэниин эбэтэр оннук буолбат дуо? Ырыа тылын хоо буккуйуу. Атын ырыа тыл бэйэм ырыаларбыттан да. Аха. Ата кумирдааххын? А? Кумир кимий? Дьэ. Хадара рисковый. Отара более тон блин хөплән истер скорее тон Димаш было, когда Ханнык ырыатай? Поставщик лебедей. Кылгасыгылаан иһитин. Ох да. Вы хотите что-нибудь нашим гостям задать свой вопрос? Это звезды якутской эстрады. Ну, на самом деле очень много. И это тоже Ира. Я знаю, я не помню, как называется, но это хороший Ира. И на самом деле много якутских сахалы Ира очень-очень прикольно. Очень. Я знаю несколько, конечно, немного, но много, которые я знаю, я помню, потому что очень прикольно. Какую-нибудь мелодию спойте, пожалуйста, вот то, что вы... Есть это Сулус, это Ситим, наверное. Соҕотох сулус үөһэ халлана Бэйэтигэр угуйа Ну, я знаю... Ну, я знаю, да, я знаю это, который... Кине, тине, кере. Первый куплет, да? Ну, помогите мне. Нет, просто мы хотим слушать ваш вокал, шучу. И Вообще. еще Эрхан, есть эта песня, которую сейчас помню. Эн беларе эн жол амтанын эн онна мен бергабит эн онна мен. Эрхан биһиги биэрибит эмиэ доҕоро дии дьөрүҥ дөрүнү кэлэн ылдьыттыыр. Сөп, молодежтар сире биккит. Эһис тибэккит тэһэ халыырылары. Еще раз. Не слушайте, да? Не, да, да, знаю. Знаете, да? Только одна. Ага. Кирилл, бағаанан көрөсөргөр сүгүрээчилэргэр. Ода кычы бу күөх экранын көрөөччүлэрбитигэр сахабыт дьонуттан хассын хаамы оттон биһиги күммүт оройун көрөр күнэ кэллэ. Барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтарына тиийсини каҕардылыахпын баҕарабын. Вот. Ыһыахты бардын. Баран. Ыһыаҕа бүлүгүн? Хөблән булаайы. Хаам оттон биһи. Тугун хөбүлүгүнүй? Оттон хаамай хөблүүрүм диэн алгыс. Ыллыырбын диин. Ыллыырбын диин. Алгыс чааһын тоҕор мин наһаа хөбүлүүбүн, хэҥэрэбин. Сөп. Махтанабыт ыалдьыттарбытыгар барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит өстөгүл уонна ыһыахха бары бука диэн хахалыы таҥнан бараргытыгар мин баҕарабын уонна көрдөһөбүн. Тоҕо тоойдохуна то бу ыалдьыттарбыт тэпиттэрин курдук дии национальный брааника бары хахалыы таҥна сылдьаллара көрүөххэ упсанан астык. Дьоллоох буолун аныгы сепир көрсүөххэ диэрим.